Kasihan juga ya. Minggir lah. Ya. Wah, tunggu. Weh. Aduh, lu pada gila lu pada. Hari ini gua apek banget gua tadi tabrak kebo, sekarang tabrak orang atau bakal lagi nih tarik gua. Aduh. Biar gua nggak makan, asal si Beken yang makan. Ngandelin si Moncos. Beken kelaparan. Ken, lu sekarang jangan macem-macem lu. Tuan lu sekarang lagi sakit saraf. Noh, di kamar lagi dirantai. Kalau lu belagu, gua kasih rumput. Cos! Wah, gawat. Dia terlepas. Dibawa golok lagi. Jangan-jangan gua mau dibunuh nih. Wah, kenapa lo lari? Ini makanan buat si Beken. Aduh, tolong. Kenapa lari lo? Tolong. Bang Mamat nyamuk, mau bawa golok, mau berbacok. Kenapa? Kenapa lari lo? Bang Mamat! Kenapa lari lo? Lari! Kenapa lari? Bacok! Ya lari lagi! Bacok! Gila! Gila lo! Bang Mamat! Bang Mamat! Sini lo! Aduh! Lu, tungguin! Ini! Bocah! Tolong! Sini pulang! Ya Allah, si Mamat terlepas. Sini! Ah! Nur! Nur! Iya, Bang? Si Mamat kok terlepas tuh? Wah! Ya, ih, aduh. Bahaya nih. Gimana nih? Waduh, berapa nih? Bisa geger orang di kampung. Lu mau kemana? Dia pegang golok. Kagak. Jangan dibacok lu. Nur! Aduh, hati-hati dibacok. Aduh, dibacok lo. Lo, Moncos, ini kenapa lari? Sini. Lo. Astagfirullahaladzim, istighfar, Mat. Ini nya, Mat. Istighfar, Mat. Ya Allah, kenapa, Mat? Cos. Awas, Cos. Awas. Bu, jangan lewat sana, Bu. Bang Mamat lagi ngamuk. Bawa golok, Bu. Emangnya ngamuk kenapa? Bang Mamat lagi begini. Hah? Bang Mamat setrip. Loh. Moncos, tunggu. Kemana lo? Wah, dia lari ke sana. Moncos, lo tungguin. Wah, bener-bener gila tuh si Mamat. Kesian juga ya. Minggir lah. Ya. Wah, tunggu. Weh. Aduh, lu pada gila lu pada. Hari ini gua apek banget gua tadi tabrak kebo, sekarang tabrak orang atau bakal lagi nih tarik gua. Aduh. Ayo hari ini. Apek banget deh. Mas, jelek amat nasib lu, Mas. Aduh. Sabar. Ntar kita bawa ke dokter. Tapi ayah malu, Bang. Punya anak gila. Apa kata orang kampung nanti, ya Allah, Mama. Aduh, Cos, awas dong. Awas lu. Cepet, ayo mau kemana lu? Rene kowe. Lu kesini. Moncos, iki, Bapak Mas Rene, ayo. Aduh. Dia lari ke sana. Mau gila pada lo. Hei, kesini. Wah, gendeng lo pada lo. Cari dong, Bang, si Mama. Jangan sampai dia kabur. Nanti kalau dia ngebacok orang bagaimana? Ntar aja kenapa sih? Lagian mau cari kemana? Paling-paling gua lapor polisi. Jangan, kita cari dulu. Kalau abang lapor polisi. Ntar orang sekampung jadi tahu. Kita jadi malu, Bang. Lu juga sih yang salah. Anak lu paksain kawin. Giliran dia mau kawin sama pilihannya, lu larang. Udah deh, jangan diomongin. Gimana dong anak kita gimana? Lu tahu nggak? Zaman sekarang beda sama zaman dulu. Soal kawin, sekarang orang tua mesti nurut sama anak. Bukan anak nurut sama orang tua. Kalau tahu jadi bakal begini. Dulu ayah kagak larang dia mau kawin sama. Nyak. Kemana? Nyak. Nyak nggak usah takut. Ambil nih golok. Mau kemana lagi? Hah? Mau kemana lagi? Kandang kambing. Kandang kambing ke kandang kambing. Ayo balik lagi ke kamar. Bang! Bang! Tidur lo. Jangan kemana-mana lagi ya. Udah, tiduran aja ya. Ya, udah tidur deh. Tidur deh. Cos, Bang Mamat Edian. Iya. Aduh. Nah, terus piye? Aku kalau pulang takut sama Bang Mamat aku. Iya, tapi kalau nggak pulang, ntar dicariin babe. Yuk kita berani-beraniin yuk, kita pulang yuk. Ah, moh, Cos. Aku di sini wae aku. Ya udah, kalau di sini sendirian, taruh makan kalung wewe lo. Nih, tempatnya serem begini. Wah, apa iya ta, Cos? Iya, lu mau pulang nggak? Ya wes, aku melu pulang wae. Yuk. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Titin, apa kabar, Tin? Baiknya. Yuk duduk yuk, yuk masuk, masuk. Be, Titin nih. Ah, Titin. Duduk, Tin, duduk, duduk. Bang Mamat kemana, Nyak? Ade lagi tidur, lagi kurang enak badan. Nyak, ayo mau ke rumah Titin ya, mau belajar bareng. Tanya aja dulu sama babe lu. Be. Boleh aja. Tapi lu jangan ngelayap kemana-mana ya. Biasa deh, alasan mau belajar. Nggak taunya ngelayap lagi. Ye, babe sih ah. Enggak, di rumah saya kok, Be. Ah, syukur deh kalau begitu. Baben sama nyak lu juga mau ke dokter ntar. Konsultasi. Iya deh. Ayo pamit dulu ya, Be. Ah, bye-bye ya. Yuk, Nyak. Ayo pergi dulu, Nyak. Iya. Nyak. Tin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gua heran tuh anak. Nggak ada capeknya. Nah, abang ngizinin aja. Mama, Eki ya? Iya. Ada apa sih? Bang Mamat masih latihan tenaga dalam. Keluar dong. Kita main yuk. Sidik pengen deh bantuin kerja tanam pohonan ami siramin kembang. Kapan-kapan aja, Sidik. Jangan sekarang. Bang Mamat masih repot, masih latihan tenaga dalam. Bang Mamat, Bang Mamat. Bang Mamat belum tahu ya? Tahu apaan? Hah? Ada apa sih? Bapak Sidik kan meninggal. Hah? Yang betul? Betul, Bang. Kemarin udah dikubur. Innalillahi wa inna ilaihi roji'un. Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairu minha. Sekarang Ma udah pindah rumah. Deket sih, nggak jauh dari sini. Bang Mamat ke rumah dong. Kasihan, Emak sendirian. Iya deh. Sidik pulang duluan ya. Kirim salam buat Mak Sidik. Bang Mamat turut berduka cita. Sidik, ngapain hari gini baru pulang? Abis ke rumah Bang Mamat, Bang Mamat kirim salam, katanya turut berduka cita. Emang Bang Mamat sakit? Enggak, cuman dia ada di dalam kamar terus, nggak bisa keluar. Abis tangannya dirantai. Dirantai? Emang kenapa? Katanya sih lagi latihan tenaga dalam. Oh, kirain Bang Mamat sakit. Enggak, malah Sidik bilang Bang Mamat suruh temenin emak. Kesian emak sendirian, gak ada temennya.